les gars. Oh, je kiffe. Oh, je kiffe, c'est très... Et ouais, tu l'as, non? Allez, va-t'en. Putain. Mais pas à travers, gros. Pas à travers le truc, gros. T'as pas tiré à travers le truc qui est là, c'est pour ça. Là, je suis loin, frérot. Non, mais c'est pas la quête. Même au briefing, on l'a dit tout à l'heure. Faut que tu dises à côté aussi, c'est pour ça. Mais c'est pas grave, t'inquiète, c'est pas grave. Et sinon, on prend ton jeu, c'est pas grave. Pour moi, c'est un tir de précision, ça. Bah, il y a ton mec qui est là. Putain, j'en ai combien là? C'est un camo, c'est un camo. Oh, je kiffe. Oh, je kiffe, c'est très... Je kiffe sa mère, gros. Oh, je suis désolé. Oh, je suis désolé, je te donne un coup, je suis désolé. Oh, putain. Ça arrive, Jordan, derrière toi, derrière toi, derrière toi. Derrière toi, Jordan. Je peux passer les gars? Ah non, je peux pas passer. Bien joué les gars. C'est moi. Tu peux pas tirer à travers, tu peux pas tirer à travers.
Bien joué. Non, c'est la tête de con.